Biyag di tao. Nanang, kaya't kukumatimangan iji restaurant. Pasensya ka na ko. Saan nga umdas ti kwartata nagpasyar dito'y plaza. Awan pagkaantay ti restaurant. Sa nabalik, tagimmatang kaitayan itinaling taamais ikinay mo. Sayang, kaya't kukumapay tagsida iti fried chicken. Pasensya ka talagang anak ko. Ngam di ka danag. Apaman amaadanak iti kwarta. Mapantan tumangan iti restaurant. Talaga, nanang? Wen, Carla anak ko. Ikarik day tagan ka. Daddy, kaya't ko nga ilibre jay padak ngagtutubo. Sino nga agtutubo, anak? Day jay man nakakaasimot. Nangag ko nga awan pagkaanda iti restaurant. Sige, sikat imakam mo. Ikandak nga rod iti kwarta daddy. Asit gak ida, ikak ida iti pagkaanda. Hi! Ha? Sino ka? Amok akayat mo timangan iti restaurant. Iso nga ati pagkaan nyo. Ha? Ay, kwa... Ay na, di ka kumaagbain kanya. Kaya't kulaan ti makipagayam kan ka. Ay na tinagan mo. Siyak ni Carla. Maragsakan amakam-amukan ka, Carla. O ala, awata mong tititod ko kan ka akwarta. Agyaman nga ron. Talaga nga minakayat ko timangan iji restaurant. Amuyo, daddy. Naglag-an tiriknak anak amukin ni Carla. Nagsimpot di pa nagsasauna. Kasta ka di, anak? Wen, daddy. Kaya't ko ti makipagayam kan kwa na. Iso na lang. Tadyak dinamag no tagaano. Taitan ti parikot, anak ko. Amukon, daddy. Nalabit, mapantumanan iti parke anagam-amuan mi. Ha? Mapanak tumanan agpasyar iti parke. Parang makitak tumanan ni Carla. Sige. Sikat imasurot, anak ko. Nanya ti pakaragsakam, aramidon ta. Thank you, daddy. Nakasingsingpad ka kanya. Gaputan na singpet kamat kanya, kanak. Ala, maturog kan, Carla anak ko. Rabi iuna yan. Diyak pa'y agtuglap, nanang. Pampanunutat ngamin ni Joy anama mo kiji parke. Anya, Siguro, bak nang dayjay. Nagpintas ngamin ti kawis na. Nginginaan pa'y ti sapatos kan ado ti kwartana. sigurado abak ng daychay anak ko. Langan na pailaang katbaknangan. Ay, Apa yan nagsinaay ka, anak ko. kuma, bak nang tayumot, nanang. Tapno sa anak amabain amakigayem ken ni Joy. Apay ko mga ibain mo nga, iti kinakurapay tayo, anak ko. Nanang, Daytoy tilaglagi pam, Carla anak ko. Uray na kurapay laang ti panagbiagta. Tinapatan, naragsak talat na. Kan kang ronaan ti amin, amuta ti agdayaw kini Apo Diyos. Kan saan ta nga agar-aramit iti dakas, iti pada ta atako. nanang, Baknang man kan nakurapay, awan idaddaduman ni Apo Diyos. Agpapada tayo amin, iti imatang na. Tumalangkyaw ka, matanak. Apay ka di. Sapsapunak ni Carla, daddy. Barang nagpa-share ita. Di ka mapukawan ni tinamnaman ako. Magitong tumot lang na siya. Sapay la ko, ma, daddy. No saan mo man na makita ita dito'y parke. Amangan iti sa bali a lugar. Daddy, Mawatak na nga paya kaya't mo ti makigayem kan guana. Kaputa nasingpet, ken managbabain. Sana ya? wan, daddy. Saan akas kadagiti daddo magagayam ko? Nakarip, kan managtagibasit na. Kaskin ni Carla, di kayat ko agayam, daddy.
Simple, kan napakumbaba. Sayang, kajak ita makita dito yung parke. Makitam tumot lang, ah? Agkita kami pa'y ngatakin ni Carla, Daddy. Oh, nakalista amin agatangam ijajandaan Carla anak ko. Wen, nanang. Gatangam amin dayta. Tapno at usaran ta dito ba na, Iwan? Wen, nanang. Alagtignay ka nga rudan. Aglugan kan iti tricycle, ha? Saan ako nga aglugan iti tricycle, nanang? Asidig matlaang ti tiyendaan dito'y. Iso ang magmagna akon. Anya? Sayang laang ti pamasahik nga aglugan. Kabaglak mo ti magmagna. Ala, si ka nga rod ti makaamo anak ko. Basta gan anad ka, ha? Sa dino ka di pa iti papanantay, sir. Agawit tayo ng kanor. Nalpasan ti aramidak dito sentro. Ay, wala, sir. Daddy! Apay ka di, anak. Tata Kanor! Isartan niyo tilugan! Please! Ay, sigay. Sino tinakita mo, anak? Nilakit di Carla di magmagna, Daddy! Anya? Mapanak iti nakakita akan ko na, Daddy! Nagatang ko amin ang dagiti kasapulan ni nanang. Agawid akon. Urpurayan na... Ha? Kaslada mga ayab kanya ka. Ay! Nimat gayam, Joy! Agturungan di kayan ko. Carla! Punakon ka, asi ka dyan nakita ka magmagna. Ay na, maragsa ka nak makakita manankan ka. Maragsakan at mata makakita kan ka, Joy. Sa dino ti papanam. Agawid akon. Magmagnaak nga agawid. Ha? Nukas na nga rod, sumurot ka kanya. Itulod da kan iji balayo. Ay, kababain mo't Anya kumangay ti pagbainam. Kan may sa, kaya't kumat amaamuan. No sa dino ti pagaw-awidam. Iso asumurot kan kanya. Allah, sir. Kababain pa ikit din kada kayo. Nagaduti wara dito'y balay mi. Sa anak pa anak kadalus. Okay lang. Awan tinong ba nga pagbaynam? Kan di nakawagan iti sir. Lauro ko namlatan. Sige. Ay, huwag gayam. Awatim na giti makmakan. Kinatgatang may para kata kayo kay ni Carla. Agyamanak, Lauro. Agmay may sagayam ti anak mo. Naistorya kanyak deta ti anak mo. Bayat ti panagturong mi ditoy. Uwan, Lauro. Anak ko iti kinabalasang ni Carla. Kasta gayam. Mabit lang. Mangisagana ak iti inuman niyo a Diyos. Ay, saanin? Di ka nagtaktakpay. Di na kami pakadanagan iti anak ko. Kita handag iti dua, oh. Kasla na bayagdan nga agamam mo. Napasigdan nga agsarsarita iti tunggal maysa. Carla, saan kami nga agbayag? Okay ka dilaan nga umayak tumanan dito'y balayo? iti anyaman nga oras, mabalin mo lang tati umay dito'y balay mi. Agyaman na, Carla. Pasensya kayon naawan na idasar mi ameriendayo. Ay na, saan mo ang panunutan dayta? Maawat na. Oh, anyangay. Agbalinta ka din anasingad nga agayam. Pagyamanak launay gaputan na pili na nga agbalin anasingad agayem mo. Nga uray marigrigat kami laeng. Sika talaga. Sa anak nga pilpili iti pakigayiman. Nakurapay manuan no baknang. Pinapatag, nasingpet. Amom, Lauro, itala makita ka na ragsak nga anak mo. Talaga, mama? Sapay la kumaatag na nayo na naragsak ti apokok. Araminig ti amin. Tapno maipaay ko ti kayat ti anak ko, mama. Kat, nagbarang ka din di inanakan ka. Saan ba'y? Ngamdya ko namnamain dayta? Namimpinsanan at pinanawan na kami. Ay, Ipamaysa akong ti atensyon ko iti anak ko. Katyag baybayan. Kabala ka suportaran nga uray awan ti inana.
Itay kapay nga agpadpadaan anak. Naku na nga min di Joy, o may itangal daw nanang. Carla, Iso nga urayak. Kaya't kumanan na makasarita ti gayam ko. maluman anak ko. Amangan no saanan nga umay. Amangan no adda na patag anapanan na. Nanang, No saan man ama ka umay ita. Nalapit nga iti sa bali nga altaw. ay, Di ka agdanag anak ko. Agkita kayon tumanan. Daddy, nagkariak nga kita kami kini Carla agayam po ita. Mawatak anak ko. Naskan nga ginanaka. Tada ito timbaga ti doktor mo. Ngam kabailak mo ti bagit, Daddy. Kabailak ti magna. Saan kumanatanggan ti ulam, anak ko? Para madlay ti pagsaya atang ti bagbaga. Daddy, Kung ti doktor mo adi kag bambanog, di ka madanagan. Dumteng to ti aldaw ngagkita kayo manan iti gayem mo. nalabit nga orayan nakitan ni Carla. Anak, Daddy, kaya't ko makita ti gayam ko. mama, maawatak ti marikrik nam, Lauro. Naskan asurutan tayo ti bilin ti doktor ni asaan pa'y laarumrumuar. ngimasya na kunay iti anak ko. Amo ka din ni Carla agayim na ti sasa. Saan pa'y mama? Nala, patib garam ti pakinakam mo anak ko. Kasapulan ni Joy ti panarabay mo. Kang runaan ti amin, di tay liwayan tagkid daw iti tulong kan ni Apo Diyos. Tata Kanor, itulod nak iti balay ti gayam ko. Pangasiw. Ay, pasensyakan palasang kaw. Diyak maramid ti kayat mau. Binilin nak ni daday, di ka kanurumrum mo rita. Agpakpakaasi at Tata Kanor. At adang agsakitak. Nagtali na udak dito balay. Kaya't ko makita ni Carla gayam ko. Ay na, suray balasang kaw. Agtungtong palak lang iti bilain. Nasasayat no, agyang kalatan diti balayaw. Pagsayatan mo lang tira aramido ni daday. Kat di na ko makagura Gaputa, jackpot ka na talaga ati kaya't mo mapasamak. Ipilit ni Kelly di rumarita, sir. Jakim manugaw ti di kayat na. Masya na kita anak ko. Mas ka nagtalinad lang di ti balay. Sir? Aywen. Ayan ti anak ko man kanar. At damot lagi tayo ti likodan ti balay, sir. Agpampanunaw. Kasta ka di. Huwag sir. Kahit na kano makita ti gayim na. San pa yung ti panawen arumar ti anak ko. Mang kanar. Kasta ngamin tibilin ti doktor. Agin na na Diyos to. Sa bagay, mawatak, sir. Sige, mapanak iti ti anak ko. Amangan numasapol na mati kasarsarita na. kumusta nga tan ni Joy, nanang? Apay asaan mo to na nagpakita kanyak? Nalabit ang makumik anak ko. Di ka kadiunay agdandanag. Patyak nga kita kay tumod laang. No amukla ko mati lugar da, napanakon. Kaya't kung aminan ang makita ti gayem ko. Carla, Nakasingsingpet kanyak, nanang. Uray na biit kami laan nagamam mo. Nalagaanan dirik nakkenkwana. ha? Ha? Adda nagsardeng alugan iti batong anak ko. Ay, amak tinay dyan, nanang. Carla, pasensyakan nagyak na tong palgi karikitikan ka. Nga umayak iti balayo. Di mon panunutan day jay. Tinapatag, nagkita tamanan. Hindi na kadi kagura. Apay kumaguraan ka ngay. Maawatan ka. Isong awan ti rumba nga pagdanagam. Agyaman na, tamaawatan na, Carla. Ngam, mabait lang. Adamadlaw ko kan ka. Ha? Anya tinadlaw mo kanya. Kaslapin mo daw ka, kan kimutong ka. Ay kwa, di mo latan ikaskaso tinadlaw mo kanya, Carla. Daddy, mapantayo balay da, Carla. Anya?
Kat no kagap-gaputa lang hindi kalman anak ko. Kaya't kumayan ti mapanagay, Daddy. Alala. Mapantang rod anak. Nakaragragsak manen nga agsarsarita dagiti duwa, Lauro. Talaga ang nasingid na iti tunggal maysa. Uwan nga rod, Susan. Naragsak na nga sa sarita. Sapay la ko ma. Takanayon ti kastaki naragsak na. Nang runay ti anak ko. Ha? Agtultuloy ko nga ti panagisan ti anak ko. Susan. Ne. Lauro. Agluha ka matan. Amangan no daytan ti mahudi agon daway apan nakakita ka naragsak ti anak ko, Susan. Anya ti kayat mo asawan, Lauro. Kinapudno na. Adan taning ti bihag ti anak ko. Anya? Apay. Anya ti sakit na. Nadagsan ti sakit na. Kanser ti dara. Katibaga ti doktor asahan nga nagpaut pa iti bihag na. Anya? Dahil dati agpay sususan. Iso atong palag amin na kayat na. Katagyam anak. Tanamam mo na ti anak mo. Kat babayan kan kuha na. Uray ti pagbit man laeng. Mapadasan mo ti anak ko ti agragsak. Babayan ti anak mo. Carla, agpakada ako na. Urayong tumaning ti panagsublik iti balayo. Namnamaag ti panagsublim ha. Di ka kumaagbalbaliw ha. Siyak tulad ta kumatinasingad agayam mo. Ha? Ni, apay ko mga agbaliwak ngay. Si kalaang mo tinasingad agayam ko. Agkari ka kanyak. Adi naktiliplipatan agayam mo. Wan, ikari kasi kantula ang tinasingad agayam ko. Agkari akmat. Asika lang tinasingad agayam ko, Carla. O sige. Mapanakon, Carla. Carla, anak ko. Apay ngay narakop nak nanang. Apay ka di. Ala, agluha kayo umatan. Dinaklatan ni Kaskaso, anak ko. Kaya't kalaang ngarakupan. Nanang, Ipatpatag kauna, Carla, anak ko. anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Apay ngagsangit kayo umatan. Daddy, diyak kaya't ama-amuan ni Carla. Nga danadagsan asakit ko. Anak, Diyak kaya't nagladingit tigayong ko, Daddy. Saan pa'y amatay? Saan ka di? uwi anak. Saan ka payamatay? Adda ka ni Apo Diyos. Aging bagak pa. Saan ka di, Daddy? Uwing anak ko. Aging pagkapay. Abay ka nung sangit ka, Daddy. Kunang adi mo kaya't dagladingit. Ha? Uwing gaya man niya. Hindi na ko masangitan, Daddy. Agbiagak pa. Saan pa'y amatay? Nagkariya. Nagkita ka ni Paikin ni Carla agayam ko. Maturog ka matan. Saan pa yung makaturturog, Mama? Kaya't ko abantayan ti anak ko. Siya kundi makaamo ka ni Kelly. Maturog ka tapno makainan na. Ha? Diyos ko. Apay ka di, Mama. Kelly, apok? Kelly! Diyos ko. Saan mo tinagot ko dito, apo ko? Anak! Drink ka! Diyos ko! Natayan niya po ko!
Diyak ka na namatay di anak ko, mama. Anak, agriing ka. Ipagpatag ka unay. Tata Lauro, apay ada kayo lang timay dito balay. Ayan ti kayam ko. Kuha, Carla. Saan ang makamay di kayo mo? Anya? Imaya, taumay kayo sukunan kininanang mo. Ha? Ay, o sige. Kaya't dak nga itugot ti balayo, tata? Uwan, Carla. Itay pa nga guru-guray di balay. Ha? Mabait lang nga ro, tata. Darasat tagbalas. Magagaran ako na makakita ka ni Kelly. Ha? Apa yan nagadudit at tao dito, tata? Sino dahi na nakalungon? Kuha, Carla. Awanan di kayo mo. Pakawanan nak no nagulbudak kan ka, Carla. Dayta na kayo mo. Isun tinakalungon. Anya? Asit gamon ti bangkay ti gayem mo, Carla. Sana. Tiyagpat siya na natayan tigayam ko. Sana po na dito. Hindi na ko mapanawan. Nagkarika nga kita tapay. Kunam nga subli tapay di balay tapnang sarita ta. Carla. Awanan ti gayem mo. Diyak ko yung tamatay tigayam ko. Ipatpatag ko na. Diyak maglang di papusay na. Diyos ko. Ayam ko! Carla, anak ko. Naitampunan ni Kelly agayom mo. Datalaangan tinabati dito'y kampusan to. Diyak pa'y kayat agawit, nanang. Kayat ko pa'y tagtali na itinakaita naman tigayam ko. Carla, Diyak naman nakas ti pagbanagan tigayam ko. Nagsakit ti mapanawan itinasinga tagayam, nanang. sursuruam ti agbalin anatipkar, anak ko. Punasamon tinakaro aladingit mo. Uwan, nanang. Nasakit man dahi tiyan na pasama. Ngam sursuruwag tagbalin na natipkar. Gusto kayo. Sana kaya't ni Kelly agladingitak. Kat patsyak anaragsakitan iti sidong ni Apo Diyos. Lauro, rabi una yun. Adda ka pailaang dito'y terasa. Mama, Ay na, nagadayumanhan tinakaiturungan ti imatang mo. Imasidagak ta amangan kunak no kasapulam ti kasarsarita. Kunakon kat nga da pagparparikutan. Madlawlaw unay iti panagsanay mo. pampananutak lang, Daddy Joy, nga po ko yun. Oh, iho. Mailiwak una yan kankwana. Jakon maarako pa iti anak ko. Lauro.
Kailiw ko day di Joy nga anak. Di ka unay agladlading anak ko. Nintong bigat maglang. Mapan kami kinimang kanor iti balay da Carla agayam day di Joy. Kaya't ko makita ti best friend ti anak ko, mama. Sige, sikat ni makaam mo iyo. Tababayan ka ni Carla. Maap-ap ti iliw ko iti day di Joy ng anak ko. Ipatpatid ko unay day di Joy, mama. Kit-kita ang manan tiladawan nyo iti day ni Joy agay. Carla, anak ko. Uwan nanang. Sa anak amaw mo maamangkit kita itiladawan mi adwa. Nagpintas ti isem ti gayem ko iti day aladawan o. Ladawan nyo day ta iti parke akanayon nyo apagpasyaran, anak ko. Amuyo nanang. No si bibiyag pa'y kumani Joy. Nagragsak kami ita. Kanayon nak ko mga umay sa rungkaran dito'y balay. Carla, anak ko. Masansan pa'y amatagtagay nap ko tigayam ko. Nakaragragsak kan kanayon anak kaisam kanya. Kasta ka di, anak ko. Nanang. Sayang lang. Tanasapa apim mo sa itigayam ko. Ha? Ni, adda nagsardeng alugan iti batog ti balay, anak ko. Jelugan da tata Lauro. Mabiit laeng ha. Inaklukatan ti Rita. Para kan kada iti regalo, Carla. Agyaman nak tata Lauro. Awan na nyaman na. At di mati para kan ka, Susan. Agyaman na, Lauro. Ala, pasensya ka na. Nagado ti wara dito'y balay mi. Diyak pa'y nakadalos. Sika talaga, Susan. Awan ti rumba nga pagdanagam. Awan mo tindi sabsabali kada tayo. Laura, Kumusta kan, Carla? Nasaya at mo tata. Okay nga rod no kasta. Kaya't kumusta mo ti panagadal mo? Nasaya at latamat. kinapod na. Tapuan ti anak ko iti second quarter iti klase da. Nasirip ka galayang, Carla. Kablaawan ka, iha. Agyaman nak tata. Imayag gayam? Tao may kayo kumustain. Ken, adaw may ko ijaya kada kayo. Ha? Anya day ta, Lauro? Saan nga ta nakababain kan ka, Lauro? Anya kumangit ipagpainam, Susan. Kaslanak kumatan ni Carla. Gapot a best friend day di Joy ang anak ko. Isa pang asim. Palubusan na kumamang tulong iti anak mo para iti panagadal na. Palubusan na kumakanayon mo may diti balayo. Tapno makitak ni Carla, Susan. Tapat siya kababa ni ti kaste nga ramina. Maap ti iliw ko iti day di Joy. Amoyo. Ni Carla nga anak mo ti pangipapasak iti iliw ko iti day di Joy nga anak ko, Susan. Isa mawatan na kuma. Kaya palubusan da kuma amang sarong kargata kayo. Iti anyaman na oras. Ala, di ka madanagan. Ta silulukat lang ta ti balay mi para ken ka, Lauro. Agyaman na unay, Susan. Agyaman na. Naimbag nga oras mo, Susan. Ha? Ni, si kamat gayam, Lauro. Ala, sumrak na. Agyaman na, Susan. Imayak? Daw may kukumadagasan ni Carla nga anak mo. No, okay lang kan ka, ha? Kuha. Ngam no di mo palubusan, okay lang.
Tamawatak matirik nam kas may sangayna. Babae di anak mo. Ngam amo ni Apo Diyos, Susan. Awan ti madingay din siya ko. Ko, Ngam no kayat mo, man? Sumurot ka kada kami. Dua kayo kin ni Carla nga ikuyog ko ijemol. Kaya't ko ngamin nga igatangan ti anak mo iti masapsapol na iji pagadalan da. Kaya't kalpasan day ta, mapantayo iji balay. Tapno makabanding yung met ni mama. nakababain samad, Lauro. Awan ti rang nga pagbainam ko nakmat. Kasla anak ko ni Carla. Tagayim kat nga rod tay di Joy nga anak ko. Iso adi ka ko magbabayin kanyak, Susan. Pangasim. Sige. Si nga rod ti makaam mo, Lauro. Agyaman na ka, tapinat ganyo ti awis ko kada kayo nga ginagumay ni Timalay. Awan anyaman na, Lauro. Da kami ket di ati agyaman. Tauray na kurapay kami laang. Welcome kami latta dito'y balay mo. Sika talaga. Di mo timbagak nga awanan ti sabsabali ka na tayo? Ha? Kitayam ni Carla. Kitayam na dagiti ladawan day di Joy a best friend na. Kailiw na launa yan day ijoy nga anak mo, Lauro. Kinapod nuna, sakbay amaturog. Ming-ming-mingan na pa'y anaimbag tiladawan da adwa. Amom Susan. Panagriknak. Kas nga saan pa'y anatay day di anak ko na makitkitak ti anak mo. Isa pa nga asim. Tadi mo ko maipaidam ti anak mo kanyak. Tababayin ka ko na. Maap-ap ti iliw ko di day di Joy nga anak ko. Susan, di ka agbabain. Ipagpabalayo. Takasi ti kanayon nga ibagati anak ko kada kayo. Saan kayo nasabsabali kada kami? Agyamanak, ma'am. Nakasingsingpad kayo kada kami. Nga oray na biit tayo pa'y laan nagaam mo. Amumi nga min nasayaan kayo. Iso nga sinagdirik nami kada kayo. Nala, ayaba mo danak mo tamangan tayon. Agsasango tayo amin namangan. Apay dagito'y akwarta, Lauro. Pagpuunam nga agnegosyo, Susan. Ngam, dakkel agatad da ito'y, Lauro. Aramatom amin day tayo ti bango na manegosyo. Lauro, nalabas da ito yan apa ng tulong mo kada kami iti anak ko. Amangan no jak tumakabayan. Diyak mat pabayadan day ta? Awanan ti sirsirbi pa'y dagita akwarta no idulduling kulatan. Lauro, Pakaragsakak launay ti tumulong kada kayong Susan. Ipalubos mo kumati pa ng tulong ko kada kayong agina. At dayta, madaman ti pan nakaaramit ti sari-sari story ti abay ti balayo Susan. agyaman naklaunay, Lauro. Naglawat ni maipatpatakder asari-sari store ko. Kurang pa'y dayta nga ramidak para kada kayong agina. Anya, Wen, ad-ad nung tupay ti itulong ko kalpasan na maramid dayta asari-sari store Susan. ngam Lauro, kababainan unay kan ka. Adun tinaitulong mo kada kami nga agina. At dayta ka man na nakunak. Kas nakunakon, pakaragsakak ti tumulong kada kayong agina, iso nga awan nga rod ti rumpeng apagbainam. Lauro, Diyak namin kayat nga agregat kayo. Ti kayat ko, guminawa mat ti panagbiagyo. Kat iso nga aramidat mat dayto eh. Tanapatag kayon kanyak nga agina. Kumusta ti panagadal mo, Carla Iha? Nasaya at matata, Lauro. Kat basitla pa nagura yan. Agturpusak tun iti kolehyo. Wow! Nagpardas ti panaglabas ti aldawan niya? Wan nga ron, tata. Kat agyaman unay kada kayo. Tababa ni ti tulong yo. Naituloy ko ti panagadal ko. Tano saan nagapu kada kayo? Amang ano saan na ka makaadal? Pasad ti panang ipatag ko kan kadayta Iha. Kas gayem, day di Joy nga anak ko.
Uray na biit kayo lang naggayam iti Daddy Joy nga anak ko. Nariknak no kasano ti kinapatag mo kan kuha na iti. Tanakitak no kasano ti kinaragsak na tunggal kadwa na ka. Impatid ko matiti husto Daddy Joy agayam ko tata. Kadkas kada kayo. Maupag matiiliw ko kan kuana. Numakit kita kayo. Lauro, iho, at day bagakan ka. Kadsapay kumata din at gurguraan. Ha? Anya dahi tama? Amo madlaw ang nasingpot ni Susan nga ina ni Carla. Ha? Well, mama. Talaga na simpad dahi chay. Kan madlaw ang nagagat. Amom kursunadak man nagbalin ang manugang. Ha? Nawaya ni Susan. Nawaya ka man. Agpada kayo ang nawaya. Apay no armam. Mama? Gusto na iti pa ng tulog ni mama kanya. Gaano ka na ni Susan. Ngam din alam mo. Abayat ti pa naglabas ti Aldaw. Iniinot mo tayo na madagdevelop ti riknak ka ni Susan. Paapay mo tayo nakastoy. Diyos ko. Napudno nga ayat na ito eh. Itad mo kanyak ni Susan. Minasan mo aklunak, Diyos ko. Kat na niya man ti planong kanyak. Iso ti masurot. No pagayatam ang mga sawak bahay. Itad mo ti babae at talaga para kanya. Ngam no saanan. Maaklon ko, Diyos ko. Agtugaw ka, Lauro. Agyaman Susan? Anya ka di ti masapol mo. Ni Carla ti masapol mo. Adapay la iti pagadanan dati anak ko. Sana ni Carla ti gagarak, Susan. Madigat. Sika. Apay. Anya ka di ti maipay ko kan ka, Lauro. Sakbay nga ibagag. Kaya't ko pa'y tagkitaw iti dispensar. Ken, di mo kumapanunutan na kung gundawayak ti panang tultulong ko kada kayo nga gina. Anya nga minday ta, Lauro. Pakawalan na, Susan. Agayatakan ka, Susan. Anya? Kat nadapan na kay Karig. Agyaman aklaunay. Kat pakaragsak aklaunay. Ang amnawan man. No jak may Karig. Aklunag tigasat ko. Lauro. Ang hindi ka madanagan. Tano bilang awan tinamnamakan ka. Namnamaam ajak tupulo sa baliw. Agbalinak tulat na saya at kada kayo ni Carla. Ulitak, Susan. Di mo kumapanunutan na gunggundawayak ti panang tultulong ko kada kayo. Ngamin, jakmat ninamnama da ito'y amariknak para kan ka. Ay-ayatan ka, Susan. No siya kamay sa nanang. Kaya't kulaunay ni Tata Lauro para kada kayo. Saan? Diyak kaya't Carla anak ko. Ha? Nasingpot ni Tata Lauro. Awan makunakan kwa na. Awan ka di pa nagayat yung ni Tata Lauro, nanang. Aklo na, Carla anak ko. Saan anarigat nga ayatan ni Tatang Alaw? Tanakasingsingpan. Kan madlaw ang managayat. Kan kang ronaan ti amin.
Amo ang maibilang nakakaspod no nga anak na. Iso na lang ta. Taan niya, nanang. Diyak kayat apanunutan na aga po tatultulungan na ta. Iso akayat kumatan nga agbalin nga asawa. Nanang, nawada ti pa nagpampanunot ni Tata Lauro. Patsaka di na panunutan ti kasta. Basta, manyak. Mabainak. Kan may sa, bakit ako nanak ko? Awanin planok ang makiasawa. Ha? Umawag man ni Tatang Alawa. Katsumbatan niyo ang mga napatagtiba ka na. Saan? Jakon entertainer. Tapno malipatan na tirik na kanya. Si kamat gayang mangkanor. Ayun, Susan! Awatom dito asabaw! Papaytad ni Sir Lauraw. Apay asikatin ang tag-iti dayto asabong manong kanor. Sa dino ti ayan ni Lauro. Ay, sana makaumay ani Sir Lauraw kaputag sakit, Susan. Talon nga aldaw asa na rimwari ti balay na sika. Ginabot nga rin kahit nagpa-hospital. Kat, asino nga iti mga asikasukan ko na mangkanor. Awan, isulatan ti makamu ang mga alalay ti kadan na. Ta, nairanamot nga da pa ka kumikuma ka di balay may ita. Kan, nakabakasyon nga min ni di abroad ti inana, Susan. Saan ang mabalin nga awan ti mga sikasukan ko na mangkanor? Kasanaw, dua kami lang mo di balay na. Kan, pasaray agawid ak mo di balay may Susan. Mabiit lang ang mangkanor. Agrubwata. Kaya't ko ang makita ni Lauro. Sana rumbeng may kaditi balay, Susan. Amang ano, maakaran kay tigurigor ko. Nasken nga da mga sikasukan ka, Lauro. Nang runak at agsakit ka. Kasunod ni Carla nga anak mo. Asino ti kaduhan na balayo? Imbilin ko kadagiti kakabagyak ni Carla. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Susan, pasensya kan. Kalat ngamin dahito yapan nagsakit ko. Narbisan at mamin hindi napalabas nga daw. Si kantumot ngamin. Di ka nagananlan. Kung anya nga ita agsakit kan. Susan, Ala, mabiit lang nga. Mangisaganak iti pang banyos ko kan ka. Tapno maginawaan ka. agyaman ak, Susan. Oh, kumusta ang tirik nam, Lauro? Mayat mo't basitan, Susan. Agyaman aglaunay kan ka. Oh, at iti ka nung aprutas. Mangan ka. Awan ganas ko, mangan. Pilitam ti mangan. Di mo ipalupos nga agkapsot ka. Si kamot lat mataksan. Sige man langin. Mga nakon, tapno di kagat agunget, Susan. Maaramid mo pa ti umisam. Agsaksakit ka lang arutan. Abay, may parit ka diti umisam. May parit ka diti umisam nga urek saksakita? Saan? Matlagayam. Makaisa maklaeng. Gaputada kay ti abay ko amang asikaso kanya. Agimbagak iti mabiit. Gaputa na laing ka ang mga sikaso kanya, Susan. Hoy, itala ang dayto ya. Maasya na kami kan ka. Iso ngay mayak dito'y balay mo. Anya? Agawid akmatlan madamdama, Lauro. Agsakitak man nga rudan ano agawid ka, Susan. Anya? Kay kayat kung tagsakit, tada kalata mga sikaso kanya. Loko. Congratulations, Carla Iha! Agyaman na, Tata Lauro. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos kan, babaan titulong ni Tatam Alauro. Wananang,
Isong agyaman akmanan kada kayo, tata. Utang ko ti amin kada kayo. Pakaragsakak ti panagturbos mo niya. Oh, Lauro, kala at alimmiday tarupam. Malagip ko lang aming Daddy Joy ang anak ko. Siguro, no si bibiyag pa ay Daddy Joy ang anak ko. Nalabit. Nakaturpos mat itani ti panagadal na. Ala, di kan aglitay, Lauro. Wan mat ngamin, tata. Ikari ka di kay tumaybayan iti panaglakayo. Siyak ti mga sikason to kada kayo, inton agkapsot kayo. Agyaman ak. Carla, iha. Amom, napatid kayon iti inam kanya. Kat pasat na kayon tibiyag ko. Napintasan ti trabaho ni Carla Susan. Nabayag mo't basitan nga datdatonakan ka. Awan ka niya talaga ti namnamakan ka. Kinapod nun, Lauro. Nabayagan nga inlimlimad ko ti panagayat ko kanta. Oh, Iso na lang ta. Mabainak. Ngami. Nakurapayaklaan. Sa anak abak ng akaskan ka. mabalin ka di Susan. Di mo sawan di kasta. Tauran niya pa ti kasasad may tibiyag. Ay ayatan kalata, Susan. Lauro. I love you, Susan. I love you too. Lauro. Agyaman ak. Nauray kumadlangin ti panangaklon mo kanyak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Anya ba lang arudar aramidan nyo ngay. Ah, Kasar kayo na, Lauro. Susan. Mama? Si Mangpet kayon manipod abroad? Wen, nagparik na kanya nga da mapasama ka kasar. Isa nagawid Mama! Susan, welcome to our family. Katsapay lakuman, tamakaaramid kay paitagbalin nga po ko. Mama! Madam, si Mangpet kayo matgayaman. Agmano ak. Ay na, kasyan na ka ti Diyos balasang ko. Ang dinak manawagan iti madam. Lola ko nam kanyakon. Ngamin, agbalin kanton nga apo ko. Ay na. Agyaman ak unay kada kayo, ma'am. Mama ko naman kanyakon. Agyaman ak unay kada kayo. Mama. Ngamin, uray na kurapay kamilaan. Awaten da kami iti pamilyayo. Sana problema dahil ta, Susan. Tinapatag. Naragsak kayo iti anak ko. Kasanong aruditan, Mama? Tulagan tayo ka din ti pa nagkalay sa amin ni Susan. Sure. Di yun ibaybayag pa iho. Nakaragragsak ak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat, Lauro. Carla? Ipatpatag ka mat nga anak ko. Ipatpatag kayo, Mat. Papa. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Gapo iti dadating yung aginay ti biyag ko. Agyaman ako, Nay. Diyos ko. Biyag. Di tao. Dahil ka diti balayo, Mateo. Nagdakay. Nagbayag kamat ngaminan nga awisan nga umay dito eh. Ngam kanayon mat nga one time mo. Madaming kaya mo sa ngailim, ating ko. Aywan mano, iso ni Abi. Gayong ko. Abi, iso ni manong ko Jerry.
Hi. At dagayang kabsat mo agwapo, Mateo. Nangaw ka magkaya mading, ha? Ay, sige, ha? Panawan kayo pa. At ang amin nagururay kanyak di tarwar. Sige, Manong. Diyak namin impagaro. At dagayang kabsat mo agwapo. Ay, true. I'm sorry kalain yan. Ngamin, ada nobya na. Ha? Ay, sayang. Ngam di pa'y mo't nagkasal. At dapay namnama. Anya? Aday ta ka man na, happy friend. Tunggal ang kita ta. Ni Manong ko ti kanayon mo sa ludsuden. Kinunakmat kin ka, busy. Iti ayan tinobya na tay jay. Pakpakumusta aklaan mat. Saan mat siguro adakas no crush ko ni Manong mo. Ay na, isart ng munday tang arapaap mo. Tamasakit ang kalaan. Ay, well, umadanin ti birthday. Umay kantoy di ba na, ha? Sure. Kaano ka din di kasangay mo, friend? Pasensya kan, friend. Naladawak na imay. Taado ting sambut ko nga inaramid iti trabaho. Agpasudnodak ko man, Ket. Kung naglakid din, o di kan makaumay. Di ka ka din agpasugnod, friend. Uray tadakon. Aywan, ada ka din ni Manong mo at Cherry? Ket siyempre, mabalin ayang awan di kapsat ko itakasangay ko. Talaga? Oy, oy, oy. Di ka pa ilang gragragsa. Takadwa na tayo suntubi nga ipag ko. Ha? Ay, kunak no nag-breakdown. Ay na, di ka nagarapap. Di na ka mapansin day dyan. Tadakit nga rudnubya na. Grabe ka man. Kahit ayan da nga rin itinobya na. Rimuardan, intulod ni Manong ko tinobya na trabaho na. Adong tinainom mo, Abi. Di mo unay. Tama ka no, di mo ka ba ilang tagawin? Bay, anak kadilatan, friend. Sana bale, tanaira na day off ko intun bigat. Wala. Ngam di mo kumaunay. Napartik ka. Relax ka lang, kadi. Kabalak pa'y matibagi. Di mo pagawin na nabi. Dito'in balay amaturo. Madlaw na bartegan. Huwag nga rin, Manong. Kastamot lang ko matibag akin ko na. Kabalak pa'y matagmaneho. Di ka nagkagkad, friend. Narigatin. Natapay mo pasama kin ka di tatanan. Kan may sa, ni Manong kun amis mo tinangibaga at ito'y ka na maturong. Oh, thank you, Jerry. Concern ka magayam ka na. Ay na, Manong. Di mo kumaikaskaso ti bagbaga ti gayem ko. Naulawan. Sige. Panawan kayo pa, ha? Tapos ikaswag dagiti sa ngailik, Jerwar. Jerry. Jerry. Abi? Abi, nagtaka dito sa ko. Hindi mo ko na napagkadkadan na pala ang Jerry. Saan ka di anapin kas? Kuha. Please, Abi. Rumor ka dito sa ko. Di ka danang. Tawan sa bali ang makamoy ti daytoy. Sika, kansyak laang. Di ta ibagbaga iti uray asin. Abi? Manual daw na kaslawan gaganay gaya maabay. Kan pasaray makitak ti panagbakwar mau. Agpudno ka man kanyak. Masikog kan samay. Wan, nanang. Kunak tupay kahit. Di mat kunam ngawan boyfriend mau. Kasanwa nagsikog ka. Asino tama ti sikog mau? Nanang pangaasiyo. Di da ko man ungkan. Saan na bali ta kabailak apadakilan to ti anak ko nga uray awan amana. Uray kumaano inyam amum kanyak tama ti sikog mau. Saan ang mabalin nanang? Ngamin, umadanin ti panagkasarna. Anya? Agad apay nga ron ngay manugot ka nagpasikog kan kuwana. Saan yun ang problema ang day nanang? Tinapatag at dan anak ko.
Jak pagbabawian ti kastoy a sitwasyon ko, nanang. Ni Mateo mo. Hello, Mateo? Mat ko naman. Sana Mateo. Kasla akla nagpus ko launay no ibalikas mo ti si Bubu kalanagan ko. Nagala sa dinggan. Alawanan, Mat. Ngam apay ngimawag ka. Anya nga apay. Oy, babaita. Nalipatam ka din. Itati ka sa limanong ko, Jerry. Ha? Di mo kumain na nalipatam. Kat sikat ikaw naan nga inawis ko. Mat, pasensya ka. Ngam madi ngamin direk na kita. Kaslag kakapsutak. Jak ka ba alam ti dumar ay itikalay sa ni manong mo. Apayin nga eh. Mapan ka nga rin dapat check up ah. Wan, mapanak tong friend. Ano na bulan din na palabas. Manipod-impod no mamasikog ka. Nga maging gayta. Di mo pa ila ibagan o sino ta amati sikog mo abi. Talaga ka ti agdi mo kaya't nga ibagan o sino tinakasikugkan ka. Sorry at talaga, Mat. Awan maisungbat ko iti dayta. Sige, di ka pa ila pilitin ita. Kajak kaya't ama stress ka. Naimbag ko mano saan ka masikog. Agyaman nak tamaawatan na, Mat. Ay wen, at ka din na panunot mo anagan ti ubing? Awan pa'y nga rod. Tadyak pa'y matamo no babae wan no lalaki ti sikog ko. No kaya't mo, ipa-ultrasound mo. Kuyugin ka. Ha? Sigurado ka? Alaman nga ron. Agyaman nak, friend. Manong, agdua atawan metan din na palabas. Manipo di din nagkasar kayo kinimanang Janine. Nga maging gayta, awan pa anak yo. Ay, awan pa nga ro dading ko. Sa bagay, sana pa siguro at tiyempo. Adan to siguro lagta manong. Aganos kayong aguray. Uwan na, di. Ne, atan sa kinilagan mo ah. Nakapandas ka man. Ay, wen manong. Mapan ko man sa rungkara ni Abi. Itad ko man do'y pasarabok para itanak na. No kasta. Adan asawa na, jagayin mo. Awan asawa na manong. Naganak abalasang. Kahit aging gayta, di na pa ila imbaga no asino tinakasigugkan kuha na. Di na kahit nga ibaga. Ilimlimad na. Ha? Manuti tawan di anak na. Agtuan-tun manong. Kasta gayam. Jak amo kasta tinapasama kiti gayam mo ah. Kasano ama amuam, kasan meten nga umay dito balay. Uwan nga ron. Ala, panawan ka pa yung manong. Tani, aldawan. Itagas ko lang to'y pasarabok iti anak ti gayam ko. Sa ag-diretso ija opisina. Masikog gayam ni Abi. Asino ito ti ama ti anak na. Amangan mo't no. Oh, mariribo ka na ka. Tsaka mo ti panunutak. Adda na pasama kiti nagbaitan mi idi kini Abi. Namjaking bagbagay ta sawak dayta. Ay-ayatag ta sawak. Ngam no apay ang nagpailoyo sakit isulisog iti dayti arabi. Oh. Amangan mo't no siyak ti ama ti anak ni Abi. Jerry, love. Maturog ka na, rabiin. Apay akas lang nagunag ti pampanunutan. Ada ka di parikot mo? Awan love. Awan. Ala, maturugtan. Narabyan ka matasimbang patanak ko. Malahing ka mga nay, nakaturugan ta anak mo. Pasensya kayo, nanang. Nag-overtime kami ngamin itay ija opisina. Nalahing ka nga ron mga nan tamangan numakariing ta anak mo. Kat sa pulan na kadagos. Di mo tuman masangot ti mga nan. O nanang, agpuli sa klabiit. Nay, adaawag mo anak ko. Sige, nanang.
Sungbatak piit. Jerry, apeng imawag ka. Anya ti masapol mo. Parang kunak. Sika siguro tada ibaga na kanyak. Ha? Ni, awan ang muk nga ibagakan ka. Kan pangaasim. Adan asawam. Di na kuman awagan. Amangan no pagimunan nakti asawam. Agsarap ta kuma. Kahit kakasarita. Ha? Awan ang muk kapag saritaan ta, Jerry. Pangaasim ta din akong awagan. Bye. Apay akala at ngay mawag kanyak ni Jerry. Ha? Isumanan ti umawag. Jak sungsung-batan. Apay mano, anyat mapaspasamakan ka. Manungal dawan ang kaslati ka makaidna. Ada ka di parikot mo? Kahit ko kumama kasarita ni Abi iti personal. Ha? Apay niya abi mano. Kan, di mat nakasarita mo ni ti cellphone. Tay nalamkat nga ron ti numero na kanya. Jak nakasarita na yung bag. Tamadlaw aliklikligan nak. Anya? Ne, apay kumangay aliklikan na ka. Itaan niya aga po, manong. Ni, si kamat gaya man. Umunod ka ang itaman pa'y api masyar ka. Kinanlaan na ang. Hagyaman nak. Ay na. Tsakon imbakpaka mo ti umay ko. Tapos masurpresa ka. Oh, ayun tayo anak mo nga. Apay tsak makita dito balayo. Ingkuyog ni Nanang Ijay Ili. Ada kaming kahit ko saludsudan kan ka, friend. Ha? Ni, anya day ka. At pudno ka man kanyak. Asino talaga ti ama ti ubing mo? Tsak kahit kumapanunutan. Ngam kasla, mapagsusurot kon ti amin. Ha? Alam, friend, ibagamon ti agpayso kanyak. Kinapod nun. Marigrigatan akmutan ang mangilimlimad iti amin. Panawan siguro tapno maamuam ti agpayso. Ni manong mo a Jerry ti ama ti anak ko. Anya? Kasano na pasamak tayta? At ang relasyon nyo iti kapsat ko, kasta ka di? Awan. Ngam iti naudi nga ipapan ko iti balayo. Idi kasangay mo. Adda na pasamak iti nagbaitan mi. Kat nagbunga dayta. Anya? Nga manipod iti. Jakon nagparparik na iti kapsat mo. Jak kaya't ariribukan. Taadakit nga rudan asawa na. Ala! Kat iso nga inlimad ko ti amin. Tadyak kaya't amadadangil ti relasyon da iti asawa na. Ngayon, basol ko, friend. Impamuspusak ti amin. Tapno masulisog ko ti kapsat mo. Anya? Ano kasta? Pudno timbaga ni Abi kanyak, manong? Ay, jak ilibak madali ko. Wen, ada napasamak idi ka na kami kini Abi. Ngamjak impagarup ang nagbunga. Kat, kasano nga itan manong? Nupud na nagtaot kin ka ti anak ti kayim ko. Suportaram. Takaasim at ubing. Jerry, anya ti kayat asawan tinangag ko. Love, Pudno ka di tinangag ko nga na si Kugam. love, agpalawagak. Kunak man no ayayatan nak. Namapay ang naramin mo ti kastoy kanyak. Janine, love, nabayagan napasamak na jay ka na... Inalilaw nak, Jerry! Janine, mabitang! Janine! Ala, surutom ta sawa manong. Agpalawag ka kinkwana. Itatanay sa laysay kundi si bubugala na pasamak. Sabay ko ma, tamawatan. Gan mapakawan na. Sorry, no nagpasulisog aki tiday di babae, tiday di arabi. Ngam, saan na pulusan na ulit tayo jay, love? Patyan na ko ma. Kat,
Anya nga ro ti planom iti anak mo. No, kailangan ka. Suportarak ti anak ko. Sana problema day ta kanyak. Awan basol ti ubing. Iso asike. Palubusan ka amang suporta ken kuana. Ayayaten ka. Iso ang mapakawan ka. Sana balit na naglabasan day ta. Oh, agyaman Janine. Jaklay bagaro pakasta tinapasama ka ko. Anya tinaskan nga aramidak, nana. Ay na, di mo mabalin ay himot ti ubing iti ama na. Adalat ta karbungan na kan kwa na. Ngam amangan no tagi ko andan ti anak ko. Nang runakit damag kung awan pa'y anak da iti asawa na. Saan mo't siguro anak ko? Nana, Pagsaritaan nyo adwa day ta. Nuan niya ti rumbang nga ramidon nyo para iti anak yo. Agyaman Tapi natgamdikid daw kung hagkita ta. Jerry, Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. Kahit kula pagsaritaan ta ti may panggapit anak mo. Ay anak ta. Kunak ko ma. pasensya kan, Jerry. Di na kami kumanriribukan. Agtalinaid kumalatan apalimot ti amin. Akas itinaglabas adwa atawan. Ngam, di mo mat kumaipaidam kanya ta anak ta. Nangrur nga. Kat awan anak mi kini Janine. Kinapudno na. Di na mabalintag si Kog. Tadla problema ti matres na. Iso akayat namot amakita ti ubing. No kasta. Amunan ti may papan iti ubing. Un abi. Imbaga akong ti anong kengkwana. Nasimpat ni Janine. Maklon na ti may papan iti ubing. Kat kahit makano makita. Pangasim abi. Patgam ko matitarigagay ko. Kat pasensyagan. Lawan na itultulong ko kada kayo. Kadyak amon tinapaspasamak kin kay tilasod ti dua atawan. Manipod adda na pasamak iti nagbaytan ta. Aklunek. Intanam ko dagos kin lipat dahi ti napasamak iti nagbaytan ta. Kapot adakit nga rodon nobya kidi. Ala, di mon ipalagip day ta, Jerry. Kaya't kumatan nga itanong kan lipat ti anyaman anapasamak kada ta iti. Umdasan ti anak ko nga adda kanya. Kamaudyanan na. Nagsangot ang tlaangan, Abi. Sorry, Janine. No anyaman tinapasamak iti napalabas. Awan panggap ko amang riribok kada kayo. Kinapudno na. Nasa isaya at kumano agtali na udlaangan alimad ti amin. Kaya't ka kumamataguraan. Aklo na ka nasakit tinakam ko ididamo. Ngam, amo ka awan basol ti ubing. Kan may sa, amo ka jak tupulos may pangayan iti anak ni Jerry. Ngamin, siyak ti anda diferensya na. Kat agyaman naktasaan mo nga ipaidam ka na kami ti anak mo. Italaang manan amakitak ti kinaragsak ni Jerry. Nupay nasakit para itibiyang ko ti kaadat anak ti asawa kiti Ruar. Nga masapul nga aklunak. Tadaditan. Ulitak manan ti agkitaw iti pamakawan kan ka, Janine. Saan mo napanunutan day ta, Abi? Tanapakawan kayon adwa iti asawak. Oh, asino dyan mawag? Ni Gren. Ay, tay boyfriend mo feeling gwapo? Hay! Naka-feeling da dyan nobyom. Panagrik na kat ag gusto amin na babae kan bading kan kuana. Surungkon. Nakiwin na suwasan. Tanamuan na nga adda anak ko. Naimbag man, tayong pakita na nadagos ti podnong ugali na. Saan mo a-deserve ti kasya klase ti lalaki? Ay, nasaysaya at sapikit din adya kon maki-boyfriend. Ipamay saklatan ti panawon ko iti anak ko. Kan? No dalakid din na sayat alalaki ngagdaton ken ka? Apay kid din na di ka makinobyo. Ubing ka pa man. Kan napintas ka. Di mo pa kadanakan ti anak mo. Taado kami ang mga ayat ken kuana. Janine, love.
Agyaman na kiti kinasingpet kinaman nakaawat mong asawa. Naklon mo, tinabalabas ko. Awan na pinta sa mapasamak nuguraan ka, kan apaan ka. Ingkanto man kiti alaan man ang anak mo. Takailiw ko man na makadwa. Ay wen, intiks na itay mapangkualaan ni Balong. Tamakumikom ka no. Madama nga minti pa nang ipagnanay ti papeles. Para iti panagkasarda iti nobyo na. No kasta, adda nobyo na. Adda ka nun. Yaw awis na nga ron ti kasarda. Ibaganan to kanunuan niya apetya. Kat nasayaan nga ron ano kasta. At least, nakasarak matlangan iti lalaki amang seryoso kan kuana. Agabrod kami iti asawak, Jerry, Janine. Kitda kayon ti pangital ka kinibalong. Tanakapsot matan ni Nanang. Sige. Awan paglanagam kin ni Balong. Ta saan mi abay-bayan abi? Wen abi, napatigunayan kada kami ni Balong. Di mi mabalin abay-bayan. Ipatag mi iti kasta unay. Agyaman na kada kayo, Janine. Jerry, sana bali, taka na yun to ti umawag iti anak ko. Biyag, di tao. Umuna kang naagawit iti balay, Julie. Siya akong di makaamla ng isimpa ka nagkitagila ko ta. Sigurado ka, Don Lakay? Wen, sa maysa, manmanumat ng ti tao dito tiyandaan, gaputa malirman. Nagawid pa yan, nagitidaduma akakadwata ng aglaklako itinatang. Sa bagay. Siya akong ti makamo dito pwesto ta itinatang. Agluto kan tumatan iti pangmaluman tayo iti anak ta. Si kalat na nga rin ti makaam mo Lakay. Inakpay gumatang iti karni nga isang pao ko itulog ko kasi daan tayo. Wen bakit? Darsen, tani, makatutudo. Ang mga mabasa ka nga agawid. Ay, di matlag sardengan ti tudo. Sapay awan kaputek, kan awan trapal yung tricycle ko. Siyak lang ang kinabati dito tiyanda. Nagawid na ng itipadak ng dakla ko. Makamunitan. Sarap ko suka kang tinapig sa atulo. Diyak kaya't ti marabyan launay dito tiyandaan. Mapana ko ni tinang iparadakit Di iti tricycle kagdik ko. na itindamas. Ha? Nakatutok iti bakaran mo, ti mo ko. Ha? Itid mo kanyak ti kwarta kan cellphone mo. Pero sa Pangasim. Di mo alam ti kwarta. nagadupay lasam! Titakan! Rabi, una yung Nanang. Ngam saan pa'y anagawid ni Tata? Ay, nahawad nga rin anak ko. Itay pa akong kontak ti cellphone na. Ngam out of coverage. Saan ko makontak? Nanang, Diyos ko, anya nga tan tinapasamak ka ni tatang mo. Madanagan aklauna yan. ha? Agri-ring ti cellphone mo, Nanang. Ang mga numitatang daytan. Baro ano meron ti agparparang anak ko. Hello? Sino da ito eh? Juan, siya ti asawa ni Don Don, sir. Anya, adda di ta ospital ti asawak. Juan, sir, mapanak di ta ospital itamat lang. Bye. Anya ti ko na dyan mawag, Nanang. Pulis na jay anak ko. Ada ka nun ni tatang mo ija ospital. Anya? Pagbati ka anak ko, mapanak iti ospital nga imbaga ti pulis. Ada ka nun nang dangran ka ni tatang mo. Nagdangkal ti sugat iti ulom, Don. Pinalagyahol da abar tinatangka na ba ti ulok. Sana po ako tipuot ko bakat. Anya, Diyak ka mong tinapasamak iti dayda ka nito. Awanan di kwarta laglagwan pa. Basta mo ti cellphone ko. Don. Anda ako niti ospital, hindi nagsublit ti puot ko. Sigun ka rin ti pulis na nag-imbestigar. May sa jeepney driver tinakakita kanyak. Ngay sumatan tinangitaray kanyak niti ospital. agyaman tayo iti dayjay a tao, no asino man. Uwan bakit? Naawan na di lalaki anang intaray kanyak niti ospital. Nalabit na natayak kumaitan. Gaboy kitang kalasukat ko.
Namuak tinapasama ka ni Dondon ni Tirabeya na ka. Kumusta ang ti asawan? Agpapaimbag pa ang tatang. Sa diwa pa ang tisugat iti ulo na. Ay, una yan tinapasama ka ko, ana. Kahit may lasin na dyan ang hold up ko ana. Saan tatang? Anda ka no itilikod na di hold upper. Nagpartak din na pasamak. Kalaat-lat ka nun apinalag di hold upper ti ulo na. Ay, nasapay ko ma. Kamatilaw day jay hold upper. At 20 ka nang pinagas mo, Nanang. Mangan kan. Tapno daras nga subli ti sigod at pigsa. Ingkatangan na iti akas ko, anak ko. Kunakman o awan kwarta. Da kwarta kita, Nanang. Isong nga gatangan ka itiagas mo. Adda ka din trabaho, anak ko. Kuha. Uwan, Nanang. Nakastrag ako niti trabaho. Ala, mangan kayan. Amo ka mabisin kayo. Uwan, anak ko. Nasaya at nga road ta nakastrakan iti trabaho. Saan ka na istambay? Nagsakit ti ulok. Julie, bakit? Nagutot ti ulok. Nagsakit na talaga. Natumarmo ka din dagiti agas nga in reseta kan ka ti doktor. Uwan ba kan? Tsaka mo no apay ang lata si makit ti ulok. Ala, mabit lang. Inak mga iti tricycle ta itaray da kan iti ospital. Sanan, ang kalmamat na siguro nung madamdamat ti sakit ti ulok. Nalabit, saan pa yan nagsunar di agas at tinumar ko? Dondon, agrain ka lakay. Julie, madagtatakaw. Aglamang ta! Apay ang bimangon ka, dagos Dondon. Awan di ang tatakaw. Pagda, nakita kita tatakaw. Pagda mo ko na. Nakaputputang tilangana. Ang kalma ka kumalaang Dondon. Tagtaga-inip mo laang adag tatakaw. Nya, Mabit lang inak mangala iti danong nga inumamtap no kay matiriknam. Sana pud nung adag tatakaw. Tagtaga-inip mo laang dayta. Agar mo sar tayo kanon ko na ni Nanang tatang. hindi nakasigan. Matayo ka. Ha? Matayo ka. Apay ang mabutbutan ka tatang. Anya ti mapaspasama ka na kayo. Hindi nakasigan. Umatayo kang nagtatakaw. Dinagdaran! Saan? Apay nga isar-sarapa yung matunti mayo. Saan kayo adangran tatang? Siyak daytoy. Ni Tiyan nga anak yo. Umatayo ka. Pang-asin. Nakaturugan ti amam tiyan anak ko. Anya ka din daytoy ang mapaspasamak kan ko ana. Managbutbut ang matan ni tatang Nanang. Ipagarup na matan adangra. Di na ka di mailasin nga anak na. Sabalin daytoy ang mapaspasamak iti amam. Naskan amay pa-check up iti doktor. Nanang. Mapan ka pay laang ni balay ni apong mo. Inak ipa-check up iti doktor ti amam, apaman ang makariing. Wan Nanang. Awan matan dito'y pagindaan mi ni Dondon. Napanan ti asawak. Sa dino ka napanan na. Ang damot gayam dita sirok ti lamisaan. Dondon! Anya ti aramidam dita sirok ti lamisaan. Rumor ka dita. Anya ti aramidam dita. Nakita ka din. Nakita. Ti anya. Pagda dito nagtibali diyang tatakaw. Nakabutbutang tilanganan. Anya? Polis! Mayag ka ti polis! Pertingam! Umay tatakaw! Gangran na tayo diyang tatakaw! Pungkaw samat ta ni Dondon ti limbing ti panunot na. Ang kakanat matan ti bagbagana. Sa pulan tayo ni Dondon tatang. Kalaat at imaray kat diyakon masapulan. Uwan, anak ko. Sa pulit tayo. Patsa ka saan ba anak ka adayo na jay? Agpagpakaasi ang kalugaran. Sa pulan tayo kumati asawak. Tsak kaya't nga dadakas ang mapasamak kan kuana. Agyaman ang kakalugaran. Adala man ti Rabi. Saan tayo pa yan nasarakan ni Dondon? Ay pagkalma, direct naman ako. Hindi tayo mapukawan na tinamnama.
Sana balay, tanay report tayo ni ti barangay. Kan kadagiti pulis ti napasamak. Jak namnamaan na kastoy ti mapasamag ti ni Dondon, tatang. Ura siya. Kay lahat mo tinanapukaw ni Dondon, tilimbong ti panunod na. Kaya't ko nga ipacheck up iti doktor. Ngam kalat at maray nga imadayo. Aging gajak matan masapulan. Ay, sabay ko matawan ti daga sa napasamak na. Sapay na ko tatang. Madanaga na katalagan. Nagsardeng pa yung dagiti tanot ti barangay a magsapsapol kan kuana. Ada bus-busin na nagitilugan. Baka titilim ti busin na dagita. At damot lalaki ang nakapating na ti kalsada. May lasin ko. Isurita dyan lalaki ang vendor itinatang nga hinuldak ko. Kaslawan mo tibukod na panunod. Pahingin ka, anak na saan ka matalan? Pukpukawan man. Hoy! Talaga saan naglisi. Nakatakdar ken isarsarapan na tima na. Langa na ti maputputeng. Manipod si Mangpet ka. Di ka pa'y nagtagtaga rin, Marvin, anak ko. Wah, nanang. Di naklatan ikaskasa. Kasla ang taytaya ti panunot mo. Adda ka di parikot mo. Di naklatan ikaskaso, nanang. Adalasim kan itiisip ko, iswa kastuyak. Kat, kumusta nga ron ti trabaho, Marvin, anak ko? Nasayat mat, nanang. Awan pa rin ko diti trabaho. Nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Lalaingam ti ag trabaho. Di ka agsadod-sadod. Tapno di nakaikatan ti boss. Oo, nanang. Lalay nga tagtrabaho. Kumusta tirik na yo? Kaasi ti Diyos, nakaginawa matentirit na. Adda nga mintum tumarag nga agas. Nasaya to kasta, nanang. Basta di yung liwayan na tumaran. Dahil yung reseta ni doktor kada kayo. Tapno daras kay nga gimbag. Huwan anak ko. Pasensya ka no di ka pa matulungan nga agsapol iti kwarta. Amumatan ti kasasaad ko. Adun ti saksakita. Rabiin, Marvin, anak ko. Adda ka pa'y matla dito'y terasa ti balay nga agmaymaysa. Nagayugayam, nanang. Naunag ti pampanunutam, Marvin, anak ko. Kanayon ka ang akita, anagadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Saan asan na ay ti kayat ko amangakan asumpan. Ibagam kumakanyak no anya ti pagparparikutam. Bareng makatulong ang anak ko. Inanak natin at di yung kaskas. Matlaw yung kanya, nanang. Ala, umuna kayo na maturog. Doon nga aldaw ama pukpukaw ti amam anak ko. Nanang, Aging kaita. Saan tayo pa'y anak kita ti amam? Madanagan ang klauna yan. Lumatang tiri daw. Terasan. Ni hapong mo tiyag tuk-tuk-tuk. Anya nga tatibagana ah. Aday tante asawa ba na ka? Ada nakakita kan kuha na dito eh. Katimpa ka mo na matadagos kanyak. Diyos ko, nagdungritan ti asawak anak katugaw dito'y igit ti kalsada. Saan pa yan na makalasin? May sa ti direksyon ti mata na. At pigpigar-gargan lang nga natin mabutbutang. Dondon, siyak da ito eh. Ni Julie nga asawam. Umay ka, agawit tayo ni Jabalay. Tumakdar kan. Di na kon malasin ti asawak, tatang. Anak ko. Diyan kaya ta makita kastoy ti asawak, tatang. Ipantayo ti hospital ti asawak. Nakasaritam ka din ti doktor na nga si kaso ka ni Dondon. Saan pa'y tatang? Madama pa'y lang at tamtamingan ti doktor. Hala.
Kabayatan mo rurayam ti doktora ng taming ka ni Dondon. Hingga paimangan. Amo ka mabisintan. Jak makarik na iti bisin tatang. Urayak pa iti resulta ti panang check up kan kwa na ti doktor. Sigun iti doktor. Nadaan iti mental disorder ti asawam. Gapo iti pat nakadangran na iti. Gapo kano iti nalaos sa panagbutbuteng na. Dagiti lang kano eksperto ti makailawan iti day taas sakit. Ang di tayo tanag. Takalupay na mamagasan ti asawam. Awan tatang. Talinay pa ila iti sumagmamanual daw dito ospital. Tapno magasan. Yan obserbarat na iti doktor. Nakaturog pa ila ni Dondon. Nakakaasintilangan. Kimutong pa yan. Tsak nang namanglag tungtang ti kastoy. Ayayatan ka unay-unay, Dondon. Agpaimbag ka ha. Mailiw kamin kan ka. Kailiw min na makita ti isam mo. Nang runa ti harakop mo kanyag. Di ka madanagan. Saan ka baybayan? At kamila dito'y at tumulong kan ka. Tapno agimbangkan. Sana ngagliway nga agkit daw iti tulong iti namarswa. Asapay la kumatagimbagkan iti kabitan na panawan. Makonsensya ko maday tao anang hold up. Kanang dangran ka ni Dondon. No sana gapukan ko na. Sana nakukaw ni Dondon dilimbong ti panunod na. Tatang, Nagabuhak di police station. Awan kanupay mo development di panang sapol na ti suspect. tatang, Ngam sana maturog ti Diyos anak ko. Patya ka matiliw tumit lang jay tao. Anang hold up kanang dangran ka ni Dondon. Simuro man ang ti asmayo nanan. Ngam di ka madanagan. Tadda tayo dito ospital. Manam mo. Takla at lata na simro ti sakit ko nga ang kita ko. Kung na ti doktora makonfine kayo. Tapno maobserbaran na ti sakit yo. Tani, nakaroon ti uyak yo. Yung pangalaam nga, iti kwarta pagpaagas mo kanya, kanak ko. Di yo panunutin na ita. Siya kung timakan mo. Tinapatay. Ada kayong dito ospital. Oh, Hapay anak ko. Hanya tinakitam. mailasin ko ti lalaki nga inasibay ti nurse. Iso di lalaki ay naundap ko. At dagayam dito ospital. Kasarsarita ka, Marvin. Hanya tinakitam ko na. Akuan hanang. Awan. Di taklatan ni kaskaso. Dunas ka nga takawak. Aramidak. Tapno da pagbayad ko iti ospital. Awanan ti sabalya mapanunod ko. No di tagtakaw. Pat gagti inak. Kadyak pa'y kaya't amatay. Jay babaya naggapoy ti mangko. Surutek. Katagawag ti magna. Naglaon lakit ni Jay ti ado kwarta. Tanasag ti magna. Tapno masit ka kadagos. No makaalag iti napinta sa kundaway. Agawag ti magna. Ano ita? Aside ka kung tempo na. Kilatak nga agawon ti magna. Itan! Ay! Tinakaw! Itay! Tagtatakaw! Tarasag ti agtaray! Masapula makadayuak! Sulsulti pa nakti pulis! Tumuroyok! Sana nga patiliw ka na kita pulis! Sa batang dakdag iti tao! Saan nilo ti pagtaray? Saan? Ipatandag! Di dakti maganda! apay pinaya bandag dito'y presento, tatang. Kaya nakamakasarita ti hipi anak ko. May papan ka na, iti natiliw na ngagtatakaw. Sigun ka na iti pulis. Inaklod niyag tatakaw nga iso, tinang hold up ko ni down.
Anya, Sadla ni Dondon ti tinakawan da dya tao. O di kat ado da pay. Nagtakaw manan da dya tao. Kat ison ti pan nakatiliw na. Pinalutpot dagiti investigador. No iso tinang hold up ka ni Dondon. Kat iso da jay. Napilitan na mga klonik ya amin. Ano ti may dito'y presentaw nga reklamaw kontra itang tatakaw. anya. Awanan ka itibain. Si kagayam tinang hold up ka ng dangran iti asawak. Pagawan anak, misis. Pagbabawyak dahil siya nga naramit ko iti asawan. Naramit ko tinang hold up. Pagpunta ka sa pulang ti kwarta, pagpagas ko iti inak. Kinapudno na. At dahil tayo iti ospital ni nanang ko. Anya, Ulitek tagkid daw iti pamakawan, misis. Sabay la kumata mapakawanak. Makunkonsensyak. amom ka din anya tinapasamak iti asawak. Napukaw na ti limbong ti panunot na gapo iti panangdangran mo kankwana. Nakaro ti panagbutang na kansaanan ang makalasin. Rumbang lang nga malungsot ka dito'y pagbaludan. Ado kami ang nagreklamo kontra ken ka. Agyaman na, tasandak ang binaybayan, Julie. Tatan, no saan nagapo kada kayo? Saan pa yan nagsubli ti sigod dalimbong ti panunot ko? Agyaman tayo iti Diyos dundon. Dinangag ti apo dagiti kararag ko nga gimbagkan. Kang runaan ti amin. Nakabalodan dyan ang hold up kan ng dangran kan ka. Onya, Sigun pa iti damag. Naimbagan mo't ang na ang masakit. Iti tulong mutlaan. Nang iti kakabagyan ta. Onya, Panagtakaw ti na panunod na wagas. Tapno maigatangan na iti agas. Ti na masakit. Banagasan arumbag. Tatan, Dakas ti wagas na. Iso dakas mo tinagtungpalan na. Dakas ti agtaktakaw. uwan tatan. Itatanay imbagan ako. Makatulong akmanan iti asawak ngaglako. Ay na, di mo pala panunutin day taba naglakay. Siyak pala ti makamu iti pwesto ta iti natang. Adamat ti anak ta tumulong kanyak. Muwan doon baro. Talinaad ka pa iti balayo Agpapigsa ka. Agyaman tayo iti Diyos. Ta saan na tayo abinaybayan? Iso tinang tulong kada tayo. Ida niya manakarit wano panubo kadumtang iti biyag mo, di ka kumapoy wano mapukawan iti namnama, tas idadaan ti Diyos amang tulong kan ka. Nulakit di tagtalag kan kumpet ka kankwana. Alaga gayam di tan tinagpatinggaan, di sabali man na napakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Biyag. Di tao. Adala man ti rabi ngam apay anak kariing kapaylaeng Tomas. Ay, Itay pa'y anak kaul-ulimag ka. Apay ka dilakay. pampanunutok laeng na iti anak ta, eming. Manipod na danda amin na ni tinapintas sa panggada. Matayudan ka na ta. Lakay. Mangmanggad kas may sanders nilalay iti adayo a lugar. Ni mo Tristi, may san asiman. Ni mo Andraw, may samot ten a maestraw. Ngam adayo mo't la a lugar ti pagtrabahuan na. Ay, Tomas. Mailiw akong kanakwada. Napatag kanya na iti anak ta, bakit? Maawatan ka, Tomas. Ngam di ka unay ang pampanunod. Makapadakas kan ka na ita. Nang runa katagpuy-puyat ka. Malagip ko lang matida, Nagbunga dagiti adon arigat ta nagtalon kan nagbangkag. Kat ita, agpapadadan nga daan iti natalged a panggedaan. So na lang, tanda ta amin iti adayaw.
Nagsapakan ama pa ni Talon, Tomas. Nariwot pa'y laang. Huwag bakit may mayat mo't lang ti masapa ang mapanagtrabaho iti talon. Saan una yan napudot? Agar mo sar ka pa'y nga rod sakbay amapan ka ag trabaho. Narigat ti mabisinan. Alaman nga ron bakit? Mangisagana kay ti pagar mo sarak. Tay nakbon isagana na iti usarak iti taltalon. Ay, mabiit man laang, Tomas. Apay bakit? Apay adi mo ibagbaga kanyak nga dagayam sugat iti gurong mao. Ha? Ay, awan na ito'y bakit? Diyak nga ron di kaskaso. Isadya ko nimbagbagakin ka. Di mon ituloy ti mapanijay talon. Agasampay nga umuna day ta sugat mao. Saan ko maanatangkan ti ulom? Kabakalak ti mapanigitalon. Amumay na ito lang ti amok apagsapulan. Ngam, Tomas. Aginggat kabalak pa ti agtalon. Agtalon naklat sa. Napigsapay mo ti bagay. Di mo na tanikaskaso ti sugat iti gurong kau bakay. Ay na, agyaman ta imawag ka res ti anak ko. Mailiw kami ka ni tatang yo. Gaputan na bayag asaan ka nga imawag. Pasensya kayo, no ito lang yung mawagag nanay. Makubi ko man kami nito trabaho ni Bato. Oh, kumusta kayong ka ni tatay? Babaan iti kasi ti Diyos. Nasayaat kami ka ni tatang yo. Nasaya at nga rin na. Huwag kayan. Isong imawagag na napatagkibaga ka na kayo. Anya dahi tariste. Na ikanak iti vacation leave. Kahit inton o may alawas, agawin at kita lugar tayo, tapno bakasyon na. Ay na, maragsakan at iti dahi nga imbagam anak ko. Nabayag mo't asaan ta ka nakita. Huwag kayan na na. Sumarsarong karkadimot lang na dito akakapsat ko ka na kayo, di tabalay? Sagpaminsan da sumarungkar kada kami kani tatang yo. Makumikom damot iti trabaho da. Kasta ka di. Wen anak ko. Maawatan mi metkit di ida, tanarigat met apanawan dalatan ti trabaho da. Sa bagay, Di mo baybayan ti salunat mo di tabarko nga ayan mo, anak. Agan-anad ka kanayon. asinaw jay kinasaritam itay iti cellphone bakay. Niristi lakay. Impakaam mo na nga agbakasyon inton umay alawas dito'y lugar tayo. Ay kat nasayaat nga rin ano kasta. Nagiti nga ta nga duapay nga anak ta. Agbakasyon na nga tamay. Nag-amu Awam pa yung bagbaga Adamat lugan ang nagsardang iti bataw. Asino nga'y na'y tadimtag. Inkaman kitaan ni tatawa. Wan lakay. Ni Andro nga anak ta ti dimtang lakay. Ay katlok ta madagos tiri daw. Darasam. Nagadon na grocery ti kinatang mau. Para kada kami kananang yaw andraw. Tatang, para kada kayo kaninanang dayta. Ay na, imbag ka pa itamay gatangan na kami iti kanan mi kanitatang yaw Andro anak ko. Saan ak... Eming. Di mo nituloy ti kayat mo ngay baga. Kapay ka din nanang. Anya ko matibagayo. Kwa? Ay, nailawan ko tayo. Anya nga min dayta ay ha. Manipod nga min nagtrabaho akasiman ni Reste. San pa'y anak kay tud ka na kami iti paggatang mi ko maitik kanan mi kanitatang yo. Anya? Pudno ka di dayta, tatang? Pudnaw, andraw anak ka. Kastamat ni lalay na kamsatyaw. Saan pa yun ngay mauawag? Kasta kaya. Saan kami matkit ni ngagdaw-dawat na? No, ada may tenda, agyaman kami launay. No, awan, mawatan may. Kabalag pa'y matlatang talaw, tapno ada igatang may, iti kanan may kaninanang iyaw. Nakaturugan ni tatang, nanang. Nadlaw ko ti dakkel asugat iti gurong na. Impa-check up yo ka din. Di na kaya't nga ipa-check up. Agimbag tulat ta kanon. Anya? Amangan mo ma-infection ti sugat na. Nangrunakit mapapaniti taldalon. Ay na anak ko. Sa anak ang nagkurang iti pamagbaga kinitatang yaw. Ngam ipilit na latta mo
Mati kayat na. Ha? Adun ti saksakitan ni tatang yaw. Pasaray maulaw. Kan akapsot ti panagkita na. Anya? Wen Andro anak ko. Uray no adan sakit amarikrig nana. Mapanlatag trabaho ija talon. Inak ipa-check up ni tatang iton bigat. Sana bale, tabakasyon pa imutla ti eskwela ita. Agtali na edak pa ila dito'y balay Asin di kinasarita mi ti cellphone nana? Nagbiit kayo mo ta nagsarita? Nilalay na kabsat yo anak. Agsangsangit nga imbawa. Apay nga agsang-sangit. Di namat ibaga kanyak ti parikot na. Tilaag na ibaga na. Agawid ka nun dito'y balay. Anya? Nalabit nga danadagsan a parikot ti kabsat yo. Isu nga agawidan dito'y balay. Di pagdanagan, Andrew anak ko. Gagangay lang nga sakit ti marikriknak. Ulaw kung panagkapsot lang ti panagkita ti marikriknak. Tatang, Sana na masapong ipa-check up na iti doktor. Sayang lang ti gastusam iti panagpa-check up ka. sigurado kayo, tatang? Huwin, anak ka. Masiguradok na ita. Awan na dagsin na sakit ka. Isa ati ka na yung dandanag. Masikog ka simbang lalin anak ko. Pakawanan da, no inlimad ko ti amin kada kayo, nanang. Sa dilo tayan ti lalaki ang nakasikukin ka, lalay. Diyak ka mo, tata. Anya, apay di mo amaw no sa dilo tayan ti lalaki ang nakasikukin ka. Sung batam ti amam lalin. Asinaw da ita lalaki. Katrabaho ka nurse iti pagpapayak ng ospital, nanang. Tatang. Anya. Linuko na klang day siya lalaki. Adaan mat gaya man iti asawa. Kalpasan ang maamuan na ama si Kuka. Kalaat ang nag-resign iti ospital. Katsahanan ang nagpakpakita pa'y kanya. Anya, Gapo iti dayta na pasamak. Nagikatak matan iti ospital. Gapo ta mabain na, tatang. Una yun da ito'y anapasabakkan ka anak ko. Uli tagtakit daw iti pamakawan ka na kayo, nanang. Tatang. Sapay la kung mata mapakawan da. kumusta kayong tatang? Simangpit ka na Barta, Kriste. Apay may salang abag ti imot mo ang nagawin. Niyulak na ni kaskaso ti bag ko nagawin. Tinapotag, nakaawid akong dito balay. Ay kay ka di maragsakan. Mas lawak lang, anak ko. Awan rin pa nga pagsindawan niyo. Yung baka mukmat kanina ang agawid ako. Saan ka di? Kahit kung tagina na. Kahit kung ti maturog. Agbarbartag ka dilat tantiar aramidam reste. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Kaya't ko ang makasarita ni tatang nanang. Apay akayat mo ang makasarita ti amam. Basta. Napatag, tibagakin ko na. Mabalin mo mat nga ibaga kanyak no anyaman ti ibagam kan tatang yo. Saan ka niya nalawa di talunan ni tatang adaga? Apay ti daga. Ilago na yun, di daga talunan ni tatang nanang. Anya. Amom ka di ti sasawa mariste. Anya ti rason apay akayat mo nga ilako ti talon tayo. Tapno madan tayo ti kwarta. Ti kayat ko asawan. Kayat ko ngalan ti bingay ko. Anya abingay mo asasawa mariste. Kayat ko nga alaan ti tawidag kada kayo. Si Mangpay na naggapo iti barko ni Reste nga awan urnong na. Mas daawak nga ron. Tapay nga awan urnong na si Mangpet. Nagipanan na nga iti sweldo na ang nagtrabaho iti barko. Ay na. Anya ka din ti mapaspasamak ka na tayo. Nasikugan na balasang nilalay. Si Mangpet mo't ni Reste nga awan urnong na. Kan agbarbar teklatan tiar aramidin na.
nilangan andraw ti limpyaw kadakwada. Lakay, Jak umanugot iti kayat ni Riste ang mapasamak. Jak ilakaw ti nga kaisuna at daga at talunag. Makakayat mo nga ilako ti daga at talunan ni Tatang Resti. Amumat ang napatag ka ni Tatang ti panagtalan. Kasapulag ti kwarta. Iso kayat ko na mailako ti daga at talunan ni Tatang Manong Andro. Mabid man lang, Resti. Nangipa namin ti urnong mo nagtrabaho iti barko. Ha? Kuwang? Sumumpat ka. Nangipa namin ti urnong mo nagtrabaho iti barko. Impaabak ko amin iti sugal. Anya. Nagsugsugal ka kabayatan ti kadam iti barko? Wan. Sing-singirang takpayan dagiti nakautangak. Anya. Nakas ti mapasama kanya. Nung jak mabayadan dagiti utang ko. So kayat kung nga ilako di talon tayo. Di mo ipilit ti kayat mo mapasama, Kriste. Napatag kanyak di talon. Isadyak kayat nga ilakaw. Kasapulat ti korta datang. Mas ka nang bayadak dagiti nakautangak. Ulitag nga ibaga. Jak kayat nga ilakaw di talon kaw. Nukas na nga ron. Isubliyo amin kanyak dagiti kwarta na itulong ko ka na kayo. Halya, no didak kayat atulungan. Isubliyo amin kanyak dagiti kwartang intag ko. Manong Resti, pang-aasim tagi mo bugkawan ni Tatang. Ay lalay na, di ka makibiyang iti saritaan mi ka ni Tatang. Umadayo ka. Respetuem kumamit ni Tatang, Manong Resti. Di mo Di ka makibiyang ko naklaro din. Hostong, di mo ituron ti kapsat mo, Reste. Pang-asim! Ayan ni Resti, nanang. pag-asim Andro, di mo tutupan ti kabsat mo. Jak magustuhan ti naramin na kadatatang kanlalin. Aglablabusan ti onan bain. Andro, Saan na nasaya ti raramitin na? Naske na makasaritak itinalapat day ta Resti. At nakalagayan dito yung aging inom. Tinanog na, Manong Andro. Di man ulitan ti naramid mo kanyalalin. Kastamat tan kanitatang. Ha? Nagturad ka amang isidir nga dana itulong mo kadakwada. Nga uray awan mo't inintid mo. Ha? Tanangin ti panagsasaom ha? Tanod dadake sa mapasamak kadatatang kananang. Agpinasin siya talangan. hanya ka din ti mapaspasapak iti pamilya at tayo lakay. Ilang Reste, agar aramid iti sana nasaya at iti pamilya tayo. Kapu amin na ito iti bisyo kan panagsugal na. Nariribok matan si amin. Lakay, Sak namnamay na dumtang ti kastya panumok iti biyag tayo bakay. Pinadakkel ken pinagadal tamat iday tinasayaan. Yung kastila ay tinagtumpalan ti amin. Diyos ko. Jakmet kaya tapat ganti kayat ni Reste ang mapasamak. Jak ilakaw ti kakaisuna adaga at altalunag. Saan lagayam ang nakautang iti dakkel agatan ni Resti, tatang? Nagaramat pa iti maiparit nga agas. Ket saan mo na makasubli pa iti barko a pagtrab-trabahon na. Amiya, Nagbakasyon ti may sa kadag iti katrabahon na iti barko. At agakabangibang nga ili. Iso tinakaamuak iti dayta. kasta. Naigumon iti dake sa bisyo ni Resti. Iso ang nadadal mo tibiyag na. Isardeng mo ti panagin inom mo iti arak, Resti anak ko. Awan ti nasayat nga ibunga dayta. Kita man ti langam. Nakakutkutong kan. Nabaybay amon ti salunat mo. Nasagit tinakam ko naman. Naman yung matag tinapasama ka na iti barako. May sak asiman nga walang trabaho. Resti, Sabay payandak na gininom na lang. Ba ito yung tinagsak ko. si kaamot laang tinangdadaol iti biyag mo, anak ko. Nasursurom tinagsugal, ken nagaramat iti may parit nga agas. Nanang, Agbalbaliw kan, anak ko.
Awan tinasaya at amay tulong kan ka tinalabas. Apa naging inom mo iti arak. Panunutam kit di ti masakbayam. Mapupukaw di kwarta iti wallet ko. Bakit? Anya, sino ko matinangala? Italaay nga mapasamak ti kastoy. Nilakit di reste, tinangalay ti kwarta. Awanan sa balip ay. Anya, Ayan ni reste. jak mo. Nagmalmalamot nga awan dito'y balay. Yak magustuhan na ito yung inaramin na. Isulakit na itinangalay ti kwarta iti wallet ka. Si kakaliti ka text ko itay pare. Kun pare, ni Mario. Oh, oh, at iti bayad ko iti agas ko pare. Agyaman na pare. At timutin ti agas mo. Ha? Ikagtinday ti dagas. Pulis? Sumurot ka kada kami. Pagpakasyak tatang. Nanang, Mano Andro, tulungan na makarwar di ti pagpalutan. Diyak kaya ti mabalod. Ladingitan mi resti. Saan da ka matulungan? Natiliwan ka iti maiparit nga agas. Ketrumbeng lang nga maipalot ka. Mano Andro, dinadael mo ti biyag mo reste anak ko. Saan kami matanagkurang iti pamagbagakin ka? Maramid mo pa yung tagtakaw, tapno lang igatang mo iti may parit nga agas. Tatang, Jak kaya't makita ka dito'y pagbaludan, anak ko. Nasken abayadam dito'y pagbaludan tinagbasulam. Agbalin ko maaleksyon kan ka tinabasamak. Agsingsingpet ka dito'y pagbaludan, anak ko. una na. Pagbabawya akong ti amin. Pagkawanan tag. Sana ka nagbalin na nasayat nga anak. Naglablabesak. Diyak init kan pateg na iti ado arigat yung kanya. Pinatpadaldak. Ita kastilang tinagtungpala. Isa pagbabawyak ti amin. Kat ulitig tagkid daw iti pamakawan ka na kayo kapamilya. Napakawan na ka na nakaw. Ulitig mo ngay bagakan ka. Agsingsingput ka. Kan pagbabawayam aminin nagiti basol mo anak ka. Di mo dadaalan ti panagtalag kan pamatag ti pamilyam kan ka. Taisudan tumatlang ti makatulong intun si kandag kasapulan. Alaga iyam di tanti nagipusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Biyag. Di tao. Asino dagiti kakadwa ni Arnold nga agin inumidyar warlit ang anak ko. Dagiti kakadwa na ang pulis, nanang. Kanang apay kasla madandanagan kayo. Kasanaw, kasla, saan ang mapagtalkan dagiti kakadwa ni Arnold? Anya? Naluto ka din, si pulutan mi, litang, bakit? Itay pa ilang rurayan mi. Dandanian, Arnold. Malutluton di pulutan nyo. Okay. Mabiit man lang. Apay kasla madandanagan ka. At agad di pakadanagan. Nagdanagak lang amin itay nakangag kami kininanang iti kanalbuong. Anya? Kanalbuong lang, nagbutang kayo? Maragsakan lang amin dagiti kakadwa. Iso, nagpaputok na. Anya? Awan di rin pa nga pagtanaga, bakit? Awan tigyera mapasama. Nag-aawitin na kita kakadwa, bakit? Saan ka di ngayon bagak nga agdigos ka? Madamdama akto ni Agdigos, Arnold. Agina na akbiit. Nagado nga minti inaramid ko ang nagmalmalam. Anya? Nabarbartak ka. Maala, mapankan ijay silad kat maturok kan. Umay ka ba na? Anay ko! Di mo masmasan kita ko, Arnold.
masaksakitan na. Saan ko manatanggan di ulam, Litang? Aramidam ti kayat kuno kayat mo na sayat ka, ha? Di na ko mapilitan iti kayat mo ang mapasama, Arnold. Nabambanuga. Saan lagay tatiramidat ka na ka? No di mo pagganti kayat ko. Nawatan. Ada ibat ko anak nga si daan nyo, anak ko. Kapuros na gito'y anatan. Iparabaw yulatan di talamisaan, nanang. Payakas laawan gaganay gayam, Litang, ha? Anyat na ba sama kiti pingping mau? Limitam mat. Ha? Awan day tinanang. Di yulatan ikaskaso. Anya asan nga ikaskasaw? Naglitam day tabing-ping mau. Anyat na pasama ka na kaw. Adalasan mi ang nagkinaawatan kini Arnold idirabi nanang. Iso ang akabil na. Anya? Tiyawanan ba in alalaki? Kabailan na kagayam akabilan? Nanang. Idarum mo ti asawa manakaw. Sana rumbang ti naramid na kin ka. Aglablabas day dya tao. Saan, nanang? Mabutangak amang idarum kan kwa na. Anya kumangay ti pagbutngam. Idarum mukit di ti asawam tapno agnakam. Tiyan mo mata. Kadyak nangag dagitim bagbagakan ka itay ni nanang mo, Litang. Arnold. Batasang tagdarong. Takas kay kanyak iti inang. Maramid ko ti kayat ko kada kayo itinang. Iti ka nito nga gintulog kayo iti barangay. Arnold. Tamdangan ang dayta. At iti kwarta, Litang. Gumatang ka kadag iti masapsapol iti balay. Nagadumot din a kwarta day tag-ig ka, Ma'am Arnold. At dayta ka manin ako naklitang. Di ka nagdamag. Awatam kidin ti kwarta tayo ka gumatang iti abastol iti balay. Arnold. Alamon! Nukayat mo, gumatang ka ba iti barwa kawas mo? Mapangkag pa siya, Regimon. Anya. Dinakman mulagatan na kasta. Di ka kagyaman ta ti kwartata. Santa mabisbisinan. Pasensyakan ka nagiting bagbagak edi namin sa ngal daw, Litang. Awan intensyon ko saktan tiriknan. Arnold. Lambing ko lang tayo jay. Kaslat di nakama mo. Ay nayatan ka. Saan ang adakas nga asawa? Maturutan. At alam mong tirabi. At apay kutim inton pikan. Saan nagpay nga agpuglap? Bakit? Ay nanagbanglo ti asawa kita. Maturog takit din, Arnold. Rabi iuna yan. Umay ka man kit di. Ay, sika talaga, Arnold. Ay ayatan ka bakit? Diyak abaw pa niya ti sawag, Litang, anak ko. Apay ka din, nanang. Adan samat kurkurang ti asawam. Ada bagbagtit na ti kayat ko asawan. Apay ka din, nanang. No daduma, natangsit. No daduma may, nasingpet. Kan kabarbaruman nga inisuman na kita'y limaba si Jabalay. Anya. Nagpakadabay kidi kanyak ama pa nagtrabaho. Tas lawan dakas ngay naramid na kin ka. Bye-bye anyo latan, nanang. Nagkid daw mo't iti pamakawan kanyak idirabi. Anya? Wan, nanang. Iso abay-bay anyo latan. No anya ti madmadlaw yu itakin ni Arnold. Ay, mas daawak lang amin anak ko. Saan amaaw-awatan ti ugali dya asawam? Umay dagiti kakadwak dito'y balay na madamdama bakit? Nagluto ka iti naimas apulutanin mi, ha? Wan, Arnold. Kain ay, di ka agsuot iti nakiti nga shorts. Diyak kaya't nga da sa bali ang makakita iti gurong mo. Anya. Agpalda ka iti nagayad. Agbado ka iti lawlaw. Tapnosan ang makita ti sukog ti pamagim. Anya ka din day tangay bagbagam. Naisam iti babae dagiti kakadwak. Diyak kaya't asi ka ti pagpantasyan da. Arnold. Naglagi pang timbaga, ne? Hala, nagluto ka iti pulutanan, ne? Taumayan dagiti kakadwak, ha? At tuyan ti pulutanin nyo, Arnold. Agyaman ang bakat. Wala, agsubli agada ko sa jiwa nagtipalay. Tarasam. Wan, Arnold.
Apay ang pinapanaw mo ang dagos ti asawa. Inyawatan ko may ti inuman na nga arak ah. Saan nga gininom iti arak ti asawa, pare Dennis? Basta ka de. Ang pare, nagpintas ti asawa. Nagamot ti rupa na. Anya? Ibagam lang, nung nauma ka ni ti asawa, ta sublatag. Anyat kinunan. Sublatag ti asawa, no di mon kayat kunak. Awalan ka itibain. Apay nagtalo ka nga eh. Natimat! Apay at tinungpanak, Arnold. Anya ti basol ko. Saan ka di nga imbagakan ka at di ka agpasiksi iti sangwanan dagiti kakadwa ka pulis? Anya, jak matinaramid dayta. Tinungpal ko mati kayat mong agbado ak itinagayad apalda. Kan nalawlaw a kamiseta. Anya ka din ti mapaspasama kan ka, Arnold. Agselosak. Tiyak kahit apagpantasyan da ka ti sa bali. Arnold. Ay ayatin kalitang. Tiyak kahit ang maagaw na kati sa bali kanya. Itepelaki kita na Arnold, pare. Apay. Masakit tinagam mo kan ko na Rizaldo. Tiyak magustuhan ti panang danog na kanya.